मियोइबगी हक्चांगदा ब्रेनगी मथंगदा मरुओइबा ऑर्गन असि मिटनी अदुबु मिटना मतौ करमना फंक्शन तौइ हाइबदि अदोम हाना खंगबिब्रा ngasisu mayamgidamakta TomVerse Khuman gi maikaidagi kanaraba video ama puduna lakjari aikhoi miyoibagi mit asina posak amabu uhanbagi mathau toholi haibasidi mayamna ikhangkhangnaraba wafamni adubu matau karamna mit asina mathau tawi haibasidi ikhangkhangnadri aikhoina mitta phattaba oful macha ama tasinba matamda aikhoigi mit asi mathana blink haibadi khapi bagi maramdi aikhoigi mit asigi mapan thangthangna leiriba transparent oiba dum shape layer asinani masibu cornea kawi ahanba layer asida blood vessel laite haibadi singni chende haibani adubu cornea asina nungchittagi direct oxygen lokshin bangami aduga aikhoina posak amabu uriba si aikhoigi mit asina light ki mangal phangaba matamna khakni maram asina sunlight natraga atopa light source amana posak tuda yaibagi reflect tuna aikhoigi mitta yariba pupil asida amuk yohlai aduga karigumba light ki reflect asina ka hena nganba oirabadi aikhoigi pupil asi mathanda pixan handuna mangal adubu control tawi aduga pupil fauduna lagliba light adu lens ta amu yehenduna lens ki position hongdok hongjin tawduna posak adugi arapa amadi anakpa khangba ngamhalibani aduga anakpa posak amabu ubada mami senganriba asina eyeball asibu tenjanba maram asibu far sight haina khangnai medical term da myopia haina su khangnai aduga masigi ona tainabada eyeball asina sangdokpa tarabadi arapa da leiba posakpu mami senghande masigi thong sibuna near sight haina khangnai masisu medical term da hyperopia haina su khangnai mayam asigi matungda retina haibadi photoreceptor layer amsu leiri retina asida cone haiba amaga rod haiba amaga yauri cone asina 7 color gi mathakta detect tawduna object adugi machu lepi aduga rod asina black white amadi 500 gray shade ki mathakta detect tawduna low level light ta leiba posak adugi machu lepi retina asina lens fauraga lakiba light adubu electrical amadi chemical signal lo onthokduna brain yohli mato sumna myoibagi mit asina uriba khudimakku karino haiba khangba ngamalibani